Ҫӗр ӗҫӗсене вӗҫленӗ хыҫҫӑн чӑваш Акатуйра савӑнать. Республика тулашӗнче пурӑнакан йӑхташсем те авалхи йӑла-йӗркене ҫирӗп тытса пыраҫҫӗ. Тутарстанри Ҫӗпрел районӗнчи Акатуй ҫулсерен черетпе тӗрлӗ ял тӑрӑхӗнче иртет. Кӑҫал уяв лапамне Алешкин Саплӑкри Туслӑх кӳлли хӗрринче йӗркеленӗ. Халӑх юррисемпе хальхи чӑваш кӗвви-ҫемми Ҫӗпрел тӑрӑхӗнче яланах янӑранӑ. Районта пурӑнакансен ҫуррине яхӑн чӑвашсем. Пысӑк ӗҫсене те, уяв кӗрекине те пӗрле пухӑнаҫҫӗ вӗсем. Акатуй лапамӗнче вара хӑйсен пултарулӑхне пур енлӗн кӑтартма тӑрӑшаҫҫӗ. Кашни ял тӑрӑхӗ кил карти йӗркелесе хӑнасене паллаштарать. Килен-каяна килте хатӗрленӗ техӗм апатпа сӑйлаҫҫӗ кунта. Хуран кукли, пӗремӗч, шӑрттан, уйран, вун-вун меслетпе вӗретнӗ сӑра. Алӑ ӑстисем вара 100 тӗрлӗ тӗрӗпе, хуҫалӑх хатӗрӗпе, тетте таврашӗпе тӗлӗнтереҫҫӗ. Аслисен пилӗпе ҫӗннине хапӑл туса, анчах авалхи йӗркене пӑсмасӑр пурӑнма тӑрӑшаҫҫӗ Ҫӗпрел чӑвашӗсем. Акнӑ тыр-пула шӑтса ҫитӗнме Турӑ ҫанталӑк патӑр. Тыр-пула пуҫтарса илме Турӑ сывлӑх патӑр. Ҫӗр ҫинче кашни ҫын телейлӗ пултӑр. Суха сухалать, ҫӗр ҫӑкӑр ҫуратать. Акатуйра ҫӗр ӗҫӗнчи маттурсене чысласси йӑлара. Кӑҫалхи ака-сухара мала тухнисем те тав хучӗпе парнесене тивӗҫрӗҫ. Ентешӗсене саламлама Ҫӗпрел тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ паллӑ ҫынсем килсе ҫитрӗҫ. Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Хулаҫырми ялӗнчен. 9 ҫул каялла районта Акатуя йӗркелесе яракансенчен пӗри шӑпах Николай Угаслов. Акатуй ӗлӗкхи авалхи чӑвашӑн йӑли. Ҫав йӑлана тытса пынӑшӑн сире пурсӑра та пысӑк тав. Тепӗр хут сире мӗнпур чӑваш халӑхӗнчен сывлӑх, ырлӑх, телей, юрату тата ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума сунатӑп. Малашне ҫавӑн пек пӗрле пулса уявсене пӗрле тӑвар. Акатуй пире хамӑрпа кӑна мар пуҫтарать, мӗнпур халӑх кунта килет. Акӑ нумай ҫулте, нумай ҫул та иртнӗ ҫакӑнта тӑма вырӑнта пулнӑ. Ҫӗпрелте ҫуралса ӳснӗ тепӗр маттур чӑваш та тӑван тӑрӑхне час-час килсе ҫӳреме тӑрӑшать. Александр Шадриков унччен район ертӳҫинче вӑй хунӑ. Ентешсемпе пӗрле тӑван халӑхшӑн чылай ӗҫ тунӑ. Тӑрӑшуллӑ чӑваш ҫамрӑкне кӑҫал Тутарстан правительствине ӗҫлеме йыхравланӑ. Ҫакӑн пек пултаруллӑ ҫынсем ӗҫлес пирӗнсӗр ҫинче, пирӗн ентешсем, хӑшӗсем каланӑ тӑваҫ, самое главное, хӑйсен сӑмахӗсене тӑраҫ. Ун пек ҫынсене хисеплемелле паян кун тӗрӗсех. Хисеплеп сире, хисеплӗ ентешсем. Сире сывлӑх, телей, вӑрӑм кун-ҫул сунасшӑн. Чтобы сире шухӑшланӑ ҫӗрсем пурнӑҫланса пурте пырӑнччӗ. Акатуйра аякри тӑвансемпе тус-юлташсем тӗл пулаҫҫӗ, тата та ҫывӑхланаҫҫӗ. Сӑмах май, кунта халӑхсем пӗр-пӗрин уявне пырса ҫӳрес йӑла та пур. Чӑвашсем тутарсен Сабантуйне кайса савӑнаҫҫӗ. Тутарсем те Акатуйра кӗтнӗ хӑна. Чи пахи вара кунта аслисем те, яшсемпе хӗрупраҫ та, вӗт-шакӑр ача-пӑча та пӗрле савӑнаҫҫӗ. Спорт вӑййисемсӗр те Акатуй пулмасть. Футбол выляса, кӗрешсе, кире пуканӗ йӑтса, автомашина туртса тупӑшрӗҫ спортсменсем. Ҫӗпрелсен уявне кӳршӗ регионсенчи йӑхташсем те ҫулсерен килеҫҫӗ. Чӑваш кӗрешӗвӗнче кӑҫалхи ҫӗнтерӳҫӗ Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчен килнӗ чӑваш пулчӗ. Юрӑ-ташӑсӑр епле уяв пултӑр тата? Вырӑнти артистсем хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтараҫҫӗ. Упи ялӗнчи Ҫӑлкуҫ фольклор ушкӑнӗ, район центрӗнчи Хӗлхем пурне те каласа пӗтереймӗн. Ҫӗпрел тӑрӑхӗнчи кашни чӑваш ялӗнчех пултарулӑх ушкӑнӗсем пур. Шупашкарти артистсем те Акатуя уяв кӑмӑлӗ илсе килчӗҫ. Эй, чӑвашлалла, чӑваш юрри Мускавра та Питерта. Эй, курмалалла, ташлӗҫ Америкӑра та чӑвашла. Акатуй уявӗ килет те каять. Ҫӗпрел чӑвашӗсене малалла ҫирӗппӗн утма вӑй-хал парать. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Дамир Нигматуллин.